Kalau di segini kan ini rata ini. Sininya rata, bisa dicari. Caranya gimana? Seperti ini. Nah ini kan nongol ini apa tulangnya? Ambil di sini kan. Sininya dulu ya. Sini. Ambil sini teman-teman ya. Nah, ini kan nongol. Nah merah kan. Soalnya ini anginnya. Jadi untuk melegakan pernafasan atau apa? Melancarkan pernafasan sama menghilangkan batuk. Kan ada itu yang batuk sampai lama nggak hilang, berbulan-bulan. Soalnya di sini